San Juan de Ragay ta un di expresionnan mas bibo y autentico di nos herencia cultural inmaterial. Pa generacionnan, e tradicion aki a reuni comunidadnan y bario den un ambiente di alegria, musica, baile y identidad cultural. Pa e motibo aki, Departamento di Cultura ta sigui traha activamente pa promove, documenta y transmiti e conocemento tocante e tradicion aki na nos comunidad, y specialmente na nos muchanan y hobennan. Pa bolbe bek pa locual ta trata e programa escolar, nos ke informa cu e programa aki lo ta mañan, mañan mainta 9 or, pa cual nos ta invita comunidad y tur scolnan esnan cu por sigui esaki, pa por sigui e programa aki. Pa duna un historia breve pa locual ta bira e programa, aki durante e programa lo trata e historia y significacion di fiesta di San Juan de Ragay. Esaki lo wordo combina cu baile, musica y trahenan tradicional. Con esaki ta wordo celebra, entre otro, e competencianan, e actividadnan interactivo pa muchanan, arte, creatividad y participacion cultural, tambe mensahe educativo di parti brandweer, menos tur sa cu durante e fiesta di San Juan de Ragay, un tradicion pa hopi aña, cu ta kima sushi ban bisa, cu ta parti di e tradicion, unda bisa pa bo yega na parti cosecha, pero nos semper, como Departamento di Cultura, ta bisa evita esaki, y si bo haci esaki mes, haci esaki cu tur precaucion necesario. Otro punto tambe sigur ta e promocion di nos identidad di herencia inmaterial, cual ta nos San Juan. E ta un programa educativo, dinamico y entreteni, cu ta inspira nos muchanan pa conoce, aprecia y mantene bibo e tradicion di San Juan de Ragay. Pa nos sigui pa locual ta trata nos scolnan, nos como Departamento di Cultura, pa aña caba nos a bin ta comparti cu tur scolnan, entre otro, diferente material, tanto pa locual ta trata material pa asina por celebra e tradicion aki, como tambe diferente documentacion. Varios documentacion a wordo traha y a wordo distribui ultimo aña. Mester bisa cu tur esakinan ta disponibel riba nos website, unda bo por haya tur informacion con e historia ta, su significacion, con pa celebra, kico ta e tradicion, e fiesta di tur bario, cu esakinan tur ta disponibel. Bishita nos website y bo ta haya tur informacion. Nos a manda carta pa tur scol, tanto scol preparatorio, en basico y secundario, pa Dios mediante bisa recorda, informa pa por bishita nos pagina y asina busca tur informacion. Ta encurasha tur maestro, tur docente, tur scol y tur otro organisacion pa bishita esaki. Y esaki no solamente pa scol, pero tambe pa comunidad en general. Abo como mayor, bo kier informacion tocante e celebracion di San Juan de Ragay, bishita nos pagina y bo ta informacion y bo por comparti esaki cu bo den famia. Y e programa sigur di mañan lo ta un programa cu e liñanan grandi nos lo mustra con esaki ta wordo celebra.